ke cengsi nali pan kardom parje iglo karbeng long ke six schedule polam thebang ke isi trending lo isi major issue lo lapen nali six schedule la putak talkshow la hita do lo lapen nali politics a career bang ke six schedule pola se issue pen ta nali kecheng lo lapen ningkan thoa prang nali MP ki thurduna hut ke 39000 lansi phut ke long nangli 39000 plus laso phi julas MSC election hut ke nangli tum abhut pangrum pet pen ke laksi le kai lo ako non MP election just ki damtang MP election long nangli ke ako phut ke long 2 lakh le chukai lo lasi langdam et pulo tangte nangli phut bang bathu bom lo lasi lasik sidul aisu pupen pen ta nangli phut ke long tadulo lapen kapek isu ta duta hailo lasi laso sik sidul ajakong kon thelo. What is the strength of sik sidul? Lasi laso sik sidul ajakong aputhak balaso ajakong pen koan karbia khe atum people's aspiration akha kangkha kon pachun pon unjima balaso puthak nangli radphan pachinik tha Kardom ilitum a discussion ke entertainment kali ladak ke drama ta kali mathadam etlote non a problem ke doan nangkeli bom a problem aku nangkeli jilang a problem mathadam etlote ilitum akhei lepen alongri upon life and death question pusinili kamatha ilitum inut banghengi ke lage ring ver jilang hai ilitum akhei lepen alongri abang sik schedule ke Karbia pandit kali lage all tribes pulo lasi non ke ilitum ke Karbia tumpan se penel along ta hang chot arakom akaprek akai tumanta tribes atumange hang det nang ye potlo mo phi unji pusimathalo sik schedule kaselam a background le lang dam lote lake independent kingdom alar si kapin chong yi pos aphan si kamatha halabang sohut na chomang atum amethang independent kingdom do o halter le fos im khat ar doloi pulo halatum under independent lasi halatum khasi ba jointia atum bang independence outside India alatum kechi biji pan aning hang olang lasi deed of accession ta 1948 si ke claim bodi halatum independence long era pi lanta Nehru bang wang plut omat Reverend JJM Nichols Roy ahem ju thom ni thom hadak dolo lansi alang litum khasiatum India lo dunanak puke kroicot nonta khasi isia section thidung section dum ke Reverend JJM Nichols Roy pan aning dog di aning oil lak le halaso ki dun der report lapen ke Reverend ke lilo AZ Fizo lapen Reverend JJM Nichols Roy ang bong cingki pik le itum India lo dun nang ne pulo hala AZ Fizo bangke athema aprang manda itum independent pulo Nichols Roy tapu aprang manda itum independent lo seta non ke itum problema bangke ar lo dun kok ila India ar lo dun turong si ke me pobon amat si to tang te puka cingki tir ang jo thom ni thom lo ne pe ne cingki amat si to tang te
Itum atelong akaprek le damana. Mu nang tum cumang kasih tum yong si inglim lo pula tang te ni tum nang rap dun po. Ni tum inglim lo pula te nang tum nang rap dun not. Hala cumang kasih tum long pula te hala dakke la sohut. Itum karbia tum ke arecho kaprek te ma. Seta hala dak ili tum atriti doko. 1600 lo ne 1500 lo ne treaty dulu hala kowe baida po along. Non aning kanwang ta Februari ciklu kowe baida claim bom lo. Hala so a treaty pen masih ilitum khasiat tum long pen jirpo jari jamai pusi cipulo lama si hala khasiat tum a decision ke en long ilitum ta endun dat lo amat itum India arlo dodun kok lo dodun kok apike hala la history bang choi kiba kalang iklo hai da chathan ik nang post specific question time isi do kok pot athema panel do ik panelist la sis da si ethan et un eti alam mang hedi nang litum jong heleni phan et tu pusita than et un el la ke athema hala background chini ni tem konat lo chini po ko ano kang tang di hala si na tum sik schedule long thek long lo te lang lo te po aja ka tum ke Article 2 Clause 2 pen si ke man pula hadi jong si article pen ke man pula tang te hadi ilitum law selam anta as per the power given to us by article such and such padak tokji non sik schedule along hala tokti athema article pen le sik schedule ke man kali hala ke isi India a constitution pen ilitum a constitution akachirap ke bijia pansi article 244 clause 2 along ke talk hadake we will make six schedule badak tokti the six schedule ateng ben si claim pu puana thadai pu six schedule doet lu aprang six schedule ke ka declare ke 26 November 1949 hal constitution ka declare long si lata declare don pit lo constitution declare that apile laga declare kali lage jong si constitution pensi India constitution article pensi man polo tangte la bangke apija porlo declare that apisi man je porlo la pan dak tok that ji non sik schedule long nani tum che langhor tame harage from such and such article putokti lage la si mini constitution pura ke puilo la pen ke chief justice hidayat tulata constitution within constitution puilo mane ke than ke joy ke ja phan lo complicated bostu ke than ke joy ke ja phan si la son ki la sinelita ke than ta half sadin itu manang pidat lo pui hai hala autonomous po chini ne det ong si ba chini ne mene hai ko pusi ka chini poma elitum ke bang kitab lo ta mikir okora pa si tok lo pen Indian army atumta extremely low pusi the level of awareness is extremely low body la po anante lagay tunga chini sungkrung lo la tunga chini sungkrung ji autonomous puta ke pia boss tu lo mata chini deji la si Allah ma bangke halaso autonomi nang pidet bangke lake abinong ke itum adet sinang kim pidet lo nang kim pidet kali lata autonomous po auto po jo itum metang sa chikim la si order bang nang pidet lo provision no bangke na six schedule paragraph 1 along masin nang pidet and talk that lo halaso ateng ben si itum claim lo la pot si six schedule bangke ason pen ason ke state pen jihoman la pen ason isi word hini ke thomdo halada paragraph 14 da rokom paragraph 14 ateng lute nonomat ke India president ilitum six schedule arlo nang interfere dunun yung si India president da na interfere dunun pulote la ke country pen jihoman lo bonte akapre ka country lo bodi yo la son yo alam bangke la pen hala state along jihoman po ala abangke
lagi itum long li alam long li la pen forest la pen isi kopia mang majong dolang ho la bang itum pan ha primary education talo la ana bang ke itum aprang inherent subject laga aprang pen itum manang pidat lo hala bang ke hala hui an ke itum ke claim ke state aja kong men si itum claim bom lo non long li alam bang along tinta nang tum aron ciselam nun pugepu jong si akaprek a state kalite ko si longli aron ka ciselam unpo ponchayat apan ke nang tum aron ciselam nun puning hok ta tokti ponchayat tum aron ciselam un e sik sidul tum mangke sik sidul area tum mangke aron haladake tok an kep lo ner kep lo ne tuge aron ciselam un lang der non lagi na itum ka do ita la si dak labang so discussion long nang ke lang dun atum an banang karju dun tum an ke di ke men nei ke nili lam da arju je der non la ka do lam da arju je der non 60 lam ke por hever non nang me thang se chini pu na ke nang me thang se chini bo mat lo nang por heri pu na pu dun po dei aku 60 la kita phala constitutional law mat sido ling na tu dok edi apia na tu hada masih do sikidul akaprek da dolang nam don la pen HAD atum da hudi si publish lo i chak bagdo akete sikidul non konalo ni do ta hill area department long doji hada the reprint to that non por hever hen lo niliman ta chini nele por hever se chini chorle la ka chini anta la potsi la ke kacini ji ke nang le tum dak ke wang ke me pik alam lo a hok lo chini ing tung nang ji la thu ke chini ing tung lo mesen lo la si sik sidul hala paragraph 3 long punon de long le alam ala ajah tum polo settlement award away pul hadi settlement po award ke la ke act along sidoji ACT hadi act along non illegitimate land and revenue law of Karbianglong Autonomous Council abinong silam det nang ya potlo ilitum silam le det lo amat bang Assam government tum nang impose dun det lo 1953 aning kan na ke impose dun pu pe pot sigi pu jong si council jong si ka silam lo po sonte hala sohi ke pi ke council chairman si sohi je pi di CM ta chini lang di kalang ke di alo anta laga chairman si sohi chipi non ke hadake secretary general chief secretary si ka sohi an ke dei settlement po lo ke itu mala la helge peking nun dak pona thang da chini det po nang disturb dun thurong nang nelo kali time specific nili ke cheng hot pen nang je 15 minutes sang bong nang lipan ke thoma question ar je ji chop ni petang ka do ka we pen ni pedang det po la solaman sin ning che chot along apre ke ning yeu nilo hala 1953 ilitum Assam Land Revenue Regulation ke enahut hadak provision po along ke tokdo state government pu kipu adim an ke autonomous district council pule chininon po hadak ke tokdo lapen ke DC pu kipu anadim ke revenue officer pule nang tum chininon puja ortho ke pilo council is Karbianglong Autonomous Council is equal to Assam government allo long ipudo anke nang litum ajak kong ave pu bom yilang mante ajak kong dulu itum muthi itum che utilize tekted bom lo lapen nang kapasik sakdun tum tadu ahok lo athema governor bangke appointed with the concurrence of the state government committee di amasi government itu governor tum tala chief minister mani tum pan pheri po aron ge ve he governor ge itum council akam an ke paragraph 20 BA pen si claim nang ji setan la tum arlo pen unwritten hedi tok te pin ben ka pheri po an ke hala claim dun de titi an ke hala pulote la hello itum autonomous state nang vek nei lasi nitum APHLC ke number 1 ke autonomous state ke hang hello lapen number 2 ke lage 6 schedule kapang tang
la pen ke kang butang jakong an ko che en to et nang ji sik sidul phan la hello non ke kang butang an ke ing budet lo non aku dam to et pu pusi non 125th amendment long ke tok do council pen ponchat ke et par mane pachi ho mandat pu pusi pu dei angela ke etum along ri la pen akai ke vira kam lo bola ke amune ke thithe de ji hadi thithe hai seta itum lage itum det po hisap ke lage ke vir lo ent ke je plang yi la sini tum pudun lo ke tok pen pudun lo non ta parliament long ta do seta non hala raj kape pas je po long ke itum APHLC pen a suggestion hala anon sorma a commission along ke dulu APHLC pen a suggestion tok det lo hadak nili ke tok opot masih hadak dokok bipon kok la tumta setan non lo kaselam long bangke non 120 ada constitution amendment long bangke la ke pawi to det lo la pen ke ponchat pen paching bar det bo pu council bangke la son si keto la si itum mo pen pulo la ke itum entertainment takali ing nexoy na yalam takali Richard de prop na yalam takali la bangke itum life and death question pusini lichini labang ke lasi la an sining ye chot lo ke di akar do olang hai seta la an sining ye chot lo dei next te puthot non si karjuji dolang labang ke karbeng long long regional party ke hu SCC hu dolo la sofi ke regional party regionalism la sormu bang ke avidar sonji theklong lo la son kavia jir ding olo non kona ninkan lo ne la sinon nang litum ke si regional party lo regionalism la so sentiment ben sinang litum la so isu pen si climate bomb lo de non puthot regional party atum power bang thuji pu nang li matha damma a future the regional party atu Dakar Benglong long especially jong si regional party jong si a chance avidat lo pulote lage ituma district emo pen putang ateng lo ituma kay pen long rige kivir po la pen jong si autonomous state ba separate state anta hang nang pulotang te aprang ta kupuson si APHLC ke plang ilo Captain Williamson sangmata Congress minister halabang suhud Congress a Minister Hill Area Department a Minister lo Captain Williamson sangma la si 1960 abinong 1954 pen si hanglo niliputa dun krilo 1960 ning kan niliputa dun lo la APHLC ke former nita hadak si dun lo he is also one of the founders a founding member lo alang lita nilipuwa mata ay halatung ko pepo si Congress pen kasi ulo ante Congress hinupik pupupi sita National Party along dokok lote lam tan ningje long li nang litum nang pon pede jige non litum India block along meeting de lo ladak national level lo body hadak nilige jata ningje long upon atiman nilige regional party Congress kita in Assam Karbiang long a Congress leader ke nuta dunde hada ke papitun da long li hada la son si ilituma Biren Singh intia ke hai prang MP bangta alang lia mata tek sera bang alang li ni tum panang pulo ne tum ke dam long li punang tum ke penap mata dam long ji an ke itum regional party atum le a chepang tang tete ni tum yong si jakong ave pulo tang te ha central long kaningge dam jia bang ta ave ni tum yung si national party atum chot pulote ili hala tum ningge dam lo man ningge dam de mata ili chini dun de bang paningge ta long le di paningge long si tala nang la ningge non la hen lo de pukoki nang la ningge long le lo la si ni tu regional party la ke chepang tang vek nangi la pen regional party ke itum a chance do vek lang la tu ke ako ave pulote la ke det ke kivir la Suruh iklo lasi non nang lipan jase metpet nang kar jugang tung mangalai kalau council along voter list lapen to trading license to non-tribal tang ho
lason taksi land rights to tribal people in 6 schedule area. Pula so lahaya puthak bang penangan keklang doi glo. La sinang li la support kopi mathai ginang li opinion. Council Unan ke nang request lo unan ke mana compress pitiek nai pula. Itum pan autonomous district nang silam pelo paragraph 1 pen. La autonomous district ko mat lo ka solai po. La tum ka solai ji ka cari ji ke autonomous council silam anak pusi article 1 along clause 2 along di ke dola clause 2 along autonomous council silam det la. Ande autonomous council ke ko mat lo hala dakta akam ke claim po. La masi autonomous council ke claim ji aphan ke hala state government ba India government ke itu mange la son le la hello dei pu nang silam pipelo athema autonomous pedang det lo ke di emethang se silam nang po la pule la itum emethang itum banjak kong nang pg aphan si paragraph 2 sa paragraph 7 along pulo nang tum election ka pedota nang tum ningke hangateng benle election da pedo nun voter list da nang tum ningke hangateng benle silam nun wala dakepu clause paragraph 2 subparagraph 7 along clause subparagraph 6 detail talk erlo subparagraph 6 along members ko ando yima ningkan ko ando yima lapen ke kumatsi vote pilong yima kumatsi election tur long yima la hei hoi anta nang tumne methang le silam nun methang le silam nun polote bongali bihari tum handa pitura nang dei po bang ako putunu itum dahala bang ning hang no lagi athema tribal area pukok loke adet masi tribal atuma phan pukok loke ante ane tribal area jong si kache pahem puji polote MSC non ke MSC pulo MSC atum si cepahem pukok edi bang MSC pulo te lage oto kalidet loke di emethang kalidet loke di ala itum emethang kalidet kache plang ike itum hala fundamental law itung ke silam nangi ke paragraph 2 sub paragraph 7 hen lo silam lo te governor phan ki lo nangi ta paragraph 20 BA pensi lo nangi la pen BA pensi ke do an council itung ka silam al law an ke BA pensi lo et nangi hada ke tok do ner kep lo ne do hada ke tok hala dak ke tok along la paragraph 2 sub paragraph 7 alam ta hada tok lo hada la hello la selam lo te anke itum otonomi dopo non ke avelo non otonomi itum adet bang pon et lo hauragata ne ki koi pelang pi keroni de bang pon et lo bukayan da bang pon et lo deupani ta itum long ve non ke la son nang pan keplang dang lo athema itum ning ke hangateng penle voter list ka selam galidet ke bang pansi pasilam rong ke cengko ke itu metang si claim anta dei ne lidak secretary ke dohut anta election section dolang halap sahut itu councilor lo election branch dolang halap sahut non gal ta vedet lo la hello trading license land rights ke pulga di hala a law itum silam lelang ke paragraph 3 clause 2 body clause 1 ne clause 2 lo ne la pen e along body ya EGF la son thom along si itum law silam nangi puketok do itum no anda silam le det lo choro ek lo la si nona bang ke question answer kini bang thom bang thom lapu lapu tadi ning yo prang po Lapuyo, nalo speaker. Hapu. PSLC mate independent ken party atum. Sukidam tang council election kijut pen. Cikleon trokang bong council re-election doji pusiki pulo. Laselang so cikleon trok pling plecot lang ba kathara sanghu posisi kar yipu. Sialang bang kalang litum pulo. High court ta case piat loke. Lasui labang so high court kopia potse case par sudam dedet ma ruling BJP atum tong khang cek ma mate alang litum bang contradiction ma tong khang cek ma
Lada ke dak nilipan nang karjo long ke hala ave anta. Kali thela. Lagi nili tak tepin dah cok. Next. Dak ave je. Next lapuyo. Lapuyo. Kathar sangho phan karjuji lam theke lapu hila alangli election appointin election ki thudun agenda kaprek alam Specific kaprek. question. Number Kopisi one karjo- is very important question. Alangli team kar binglong mate non kedobom council kedobom ke lage BJP sarkar lo alangli ki pu bangke council aja kong wepin lo. Number one bangke third grade lapen fourth grade sakurita piunelo laisi lo isi pen bangke la longlei phelang aja kong weder lo. Alangli pulo fuluni circle ta nogo ponder lo lapen difu circle Specific pilo nang karjo kang tungge. Pilo. Question bang. Question bang. Lada ave ke hadi Toh. lahi Toh. Toh. ave lagi. Next jo lapu terang sango jo lapu. Lada ave lagi. Lapu terang sango. Lapu La nilipan na pejing je toy along pen lenar yunon hu. Kali karbinglong non doboma sarkar phan nang li. kali lapu pi please. Jakong obedet council jakong cirui lapu lampot niri phan nang. Dak ni arju ni paning ye toy te det je. Next mapan lo. To ni leg na. Dak kating mesti punai ke di. Kali question answer ke nang li phan doig ji lake. Mesti ta dak kating ben lo ke ken. Non ma to. Kalang lo la so ting ben nang po. Nilimen khorsing terang sukur pudapu la sejai kathar sarphan karjui gelo phela non lamu pe nang lagi pula related dak pini itu topik pusit pula wa phir same nangli tokso lapen nangli rong rubalong ilut haladak social media long jitu nili naga thek don long haladak isi ini ladak kuison nili mena jongjong Direct question long le dami kon. Direct question ke la hello. Election tin le wang sedame nale tum CPT don po. CPT don delo polo dangte nale tum remdet po ke hai bang ke dak BJP hai po. Hai delo polo ta ko rarang no nali rutuk po bongo sena tum hai de. Pathi kheng nang li Laso specific pe questions. Laga ave dak bongo sen alam dak ave. ako kali nang li phila lo ni je lam chen ni nang ka. Oh hala dak ke hala ka long prek lo. Non dak kaning ye nang ye lam se arju nang di. Next malo. Ako dolang Avelo bang thomel. Bang samal ma. Song pro karlo tum ka chitok along lata non tenge 26 Reply constituency pa ko open for all lapen long rike babangke open for all city Joypo, to joypo. pasika ju itu Laga dak ave det je ko pula. Acha, kathar so vanili si alam karjung tu mang lalo. Nang le jogi lo. Bang som tang lo. Apor velo. Ha? Non pan gali mo bang. Nang li. Kali hala daga topi ka putang mo bang topi kali den mati la sinon bang bang thom ni je lang aron mena tengke. Oi la topi ting le nang ning nan. Kali la si nili karjung tu mang ke lalo. Penili sa ke hai tu. Batai si ning je dete non batai ke permission piuni lo. La si penilis tum ke ning je tang lo pote jogi lo. La si non bang ke nang li peni pui hilang ma. Pupelo. Pupelo. Ke jut lo atau aporta velo pula. To ente nang li pan churik lo. Nang li nang si tong du na pot. Then ha? Ente kating hon kadok we korting jir la pen man peng ke do